Ja, moin tosamen, ik bün wedder Harm un vandaag speelt wi mal wedder LS. Ja, dat is en ne'en Dag. Ik glööv, vandaag hebbt wi Diensdag. Dat mutt denn de negente Dag ween. Wacht mal even. Dor, is dat nich dor? Nee, hier is dat nich. Wo weer dat noch? Wo is noch de tosamen? Dor? Dor, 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 dor. Sonndag. Heute. Oh nee, vandaag is Maandag. Maandag, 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 Maandag. Ja. Dor seh ik, es fehlt immer noch 250 Knete. Dat is immer noch von Speelbeginn. Dor heff ik gor nich op achtet. Ik bün ja mit null anfangen. Ik heff mi dat Konto op null sett domals. Ja, so. Wie ji sehn köönt, heff ik mi güstern noch wat Nee'es leistet, un zwar en Düngerstreier. Nu is mien Konto bold weer op null. Nu geiht dat Elend weer von vörne los. Ik heff jetzt al en Ploog, en Trecker un den Düngerstreier. Also so langsam boot dat wat. Dor heff ik jetzt 8 Daag to bruukt. Un mal kieken, wat ik vandaag utfreet. Mal kieken, wat wi nee an Jobs hebbt. So. Dat geiht ja jetzt wieder hier. 15.000 Seien. Seimaschien heff ik noch nich. 32.000 Feld twee seien. Ja, dat is dat, de höchste. 32.000. Wo is se? Heff em weer verloren. Oh, wo is se denn? Wo is se denn? Wo is se denn? Dor ünnen is se. Feld twee seien. Dat maakt wi denn. Tuffels. Oh. Tuffels heff ik ok noch nich seit. Jo, dat köönt wi ja maken, ne? Denn mutt ik mi aver dat Gerät utlehnen. Ik heff ja kene Seimaschien. So. So, so, so. Seien. Ofbreken, nö, trügg. So, Feld Nummer 2. Wo is Feld Nummer 2? Dat wull dicht bi een ween. Oh, ik glööv, dat is dicht bi. Och, dat is op anner Stratensiede. Ja, dat is ja optimaler Overkill, is dat ja. So dicht heff ik noch nich hatt, op anner Stratensiede. Ja, ik weet woll, ik nehm mien Rökel. Dünger heff ik vörne stahn. Beter geiht woll nich. Tüffelken. Wie mien Tante immer seggt. De kummt hier gebürtig ut Vechta. Un de seggen immer Tüffelken. So, denn hoop ik, dat ik den mit Saatgood opfüllen kann. Jawoll, ja. Weer dat al de... Nee, dor achter steiht noch welke. Ik weet nu ok gor nich, wo wiet ik dormit kaam, aver is ja egal. Un nochmal. Vull. Mucknaas aver noch neet kamen. Also, Nummer 2. Dat is nu as een von de eersten Släge, de ik kopen do, aver dor sünd wi ja noch lange nich. Laat man woll achtern anfangen. Üm 5:30, so fröh morgens bün ik al lange nich mehr togangen ween. Aver dat is egal. Wi wüllt ja mööglichst gau, mööglichst wiet kamen. So, mutt ik dor noch wat utklappen? Bün ik so al dicht genoog an de Kant? Ik glööv, ik kann noch en bietje wieder röver, ne? Automatisch is de 6 Meter. Ik will mal in de Garage nakieken, wo breet de is. Dat interesseert mi jetzt aver. Tuffels, Tuffel. Ach nee, ik mutt hier rin, ne Seimaschien. Tuffel, dor is Tuffeltechnik, dor mööt wi hen. Ik hebb den, hebb ik in'n Moment, glööv ik, ne? Hier, genau. De hett 6 Meter, ja, sauber. Goot to weten. Ja. Ik hebb so wat immer geern an Geländewinkel utrichten. Dor mööt wi ut. De Linien mööt wi an. So. Ach nee. So. Ja. Wo gau fohrt wi? Kann de 13, ritt de 13 km/h? Jo, wa? Oh, dat. Okay, aver dat sehn wi denn ja foort. He ritt twalven. Ja, kiek es. He warrt ja goot drapen. Also de Riegen, de kunnen dat Speel ok ja even anpassen jetzt, ne? Dat lett ja, aver wie soll dat egal ween? Is nich mien Slag. Oh, nu warrt dat aver doch, ne? Oh, ik glööv, ik heff wat verkehrt maakt. Heff ik de verkehrte Taste drückt? Un wie? Mann, hier kann man doch tatsächlich noch mit Licht fohren, ne? Heff ik dat ganze Ding bina. Also, ik bün woll nich allto goot drup vandaag. Mutt mal binnen an sik, denn bruukt dat Elend nich sehn. Dat lett ja. Von binnen lett dat, von hier lett dat längs, seht ji dat? Un von achtern, wenn man denn kickt, denn lett dat noch querer. Ik weet ok nich. Jetzt mutt ik hier so veel seien, so veel Saatgoot heff ik gor nich, glööv ik, wie ik bruuk. Ik glööv, dor gah ik bi pleite vandaag. Denn gah ik hier noch mal an de Kante lang. Gefallt mi zwar nich, aver dat lett ja so mal, wenn man dor de Hälfte. De Hälfte, segg ik jetzt weer. Ik arger mi immer noch, wenn ik mi so de Filmkes ankiek, dat ik dor masse hoochdüütsche Woorden drin hebb. Un dat versöök ik nu ja to ännern. Dor markt man ja immer weer, wat so an de plattdüütsche Sprake so langsam aver seker verloren geiht. Aver dat krieg ik ok noch irgendwie. Jetzt wull ik al weer seggen, gebacken. Dat krieg ik ok noch weer, irgendwie krieg ik dat noch weer hen. So. Eenmal op un daal, 10 %. Oh, dor kummt aver enorm wat op mi daal. Ja, wenn ik dat nich henkrieg, heff ik de Arbeit ümsünst maakt. Dat weer denn argerlich. Aver ik hoop mal nich. Ik hoop ja, dat dat funktioneert. So, während ik jetzt arbeid, kiek ik mi jetzt nevenbi en beten Mirko an. Un ik meld mi twischendrin, glööv ik, mal, köönt ji mal en beten rinkieken. Ja, dor bün ik noch mal weer. Hier is mal mittendrin. Also, ik glööv, ik kumm noch en ganzen Slag mit hen. Ik heff jetzt al, ach, nee, ganz op de Hälft bün ik noch nich. Aver mit ene Seimaschine, oh. Also, ik worr doch mien Peseten ganz opfern möten. Opfern, dat is weer Hoochdüütsch. Utgeven möten oder so. Ik weet ok nich. Aver dat löppt. Ik bün tofreden. Mal von buten kieken. Also, ja. Een, tweemal sall ik woll nahalen möten, aver dat löppt. Ik glööv, dat Licht kann ik woll utmaken, wa? Ja, so, ik bün ünnerwegens mit de Seimaschine. Ik heff en Opdrag annahmen, hier Tritikale oder Tritikale antoseien. Ik harr noch intwüschen noch wat mehr optekent, ok von de Sluss von de letzten Opdrag, von de Tuffelseien, bloots dor is bi de Opnahme wat scheef gahn. De twee Opteknungen kunn ik in de Tünne kloppen. Wenn ji boven rechts kieken, wi hebbt jetzt 41, heff ik mi nu verfohren? Ik heff mi verfohren. Wi hebbt nu oh, mal kieken, villicht kann ik dor ja quer dör. Villicht gifft dor ja twee Utfohren. Nee, ik glööv et nich. Nee, kann ik nich. Dat is 'ne blöde Idee. Ik bün verkehrt ofbagen. Ik mutt doch na Slag 92 hen. Un zwar, ik muss ja so veel Saat, ik heff ja so veel Saat köfft, dat ik op 9000 Euro rünner weer. Un heff denn noch, ja, ik heff denn ja 30.000 kregen un bün denn weer op 41 heff ik denn utbetahlt kregen un weer mit 41.000. Dat sünd knappe 15.000 heff ik denn verdeent. Also, dat geiht noch. Is hier nich en Padd? Kann ik hier nich irgendwo quer dör? Dor achtern is nämlich de Strate. Also, dat hebbt ji nu alle nich sehn, wat ik hier maak. Oh, ui, ui, ui. Dat is nich goot. Ik harr ja denn noch mehr vertellt un daan un maakt, aver ik mutt doch noch 92 hebben. Ja, ik hebb jetzt dat Spööl nee startet. Ik glööv, jetzt hebb ik mi total verfohren. Noch 84 mutt ik hebben. Ach. Ik glööv, denn was ik richtig. Aver so wat von richtig. Also bloots vörbijaagt. Ja. Na ja. Aua, aua, aua. Wo weer dat noch? Hier is keen Colli, ne? Nee, tatsächlich nich. Ik hoop, dat ännert sik villicht mal. Op enige Släge, dor mutt ja Colli hen, also. Aver de Koort schient ja ok noch lang nich fertig to ween. So. Nee, dat deit mi nu leed. Ik glööv, eenmal mittendrin, dat Video, wo ik mitten op'n Acker bün, to woll sehn. Dat weer, glööv ik, dat letzte, wat ik optekent hebb, aver worüm sall mi dat gahn as annere? Jetzt mutt ik hier bloots 'ne Infohrt finnen, oder mutt ik hier den Hang rünner? Ah, hier is 'ne Infohrt. Dor is 'ne Infohrt. So. Wat is denn nu länger, dissen? In welke Richtung arbeid ik denn? Ik fang mal achtern an un denn Aha. Nee, denn kann ik doch hier. Dat is doch hier de lange Siede. Dat Leder is anners, aver schietegal, fangt wi hier an. Lemken-Seimaschien. Hebb ik noch nie mit arbeidt. So. Automatische Breedte. 12 Meter. Is de 12 Meter breet? Also disse automatische Breedte bi de GPS, de kannst du total vergeten, ne? Dat passt doch för, dat hebb ik al bi mehrere Geräte sehn, dat dat överhaupt nich passt. Na ja, goot, denn maak ik dat mal, ik maak dat denn mal, as ik dat immer maak. 20 Zentimeter minner. Denn bün ik ja mal gespannt, wo wi landen. Oh, ik bün ja veel to wiet. Ik seh 20. So. Dor bün ik ja echt mal gespannt. Los geiht. Heidewitzka. So. Jetzt will ik mi dat mal ankieken. Na ja, dat kummt ja enigermaten hen. Oh, ik kumm von Padd af. Na, ik laat dat mal so. Ja, oh, dor bün ik weer. Ja, ik glööv, dat langt. Ik kumm dor mit hen. Ik heff noch 11 % un fast fertig. Also, ik mutt seggen, dat is ja von Vördeel, wenn man sik oft doch mal so Mietgeräte haalt. De kann man mal utproberen. Also, dat hier weer to'n Bispeel 'ne Seimaschine, mit de kann man sik anfründen. Ik wacht hier al op de Inblendung, dat ik fertig bün, aver dor kummt nix. Nu word hier ok leep smaal. 10 % hebb noch. Oh, ik heff woll dat Geföhl nich los, dat langt nich. Nee. Nee, nee, dat kunn knapp worrn. Aver extra noch weer na 'n Hoff henjagen. Ik weet ja nich, ik weet ja nich. Mal kieken. Villicht langt dat ja doch. Bet ik Swien hebb. Aver denn hebb ik vandaag ok al richtig wat schafft. Dat is al 9 Uhr un al den tweten Opdrag to Enn. Wenn dat nich löppt, denn weet ik ok nich. Denn hebb ik al 15, wat gifft hier noch? 20 oder? Mal sehn, wat kummt. Ah, hier, fertig. Gott sei Dank, denn will ik ok nich mehr utgeven. Ik bün fertig. Sauber, sauber, sauber. Ut dat Ding. Beenden dat Wark. 19.000 kriegen wi. Ja, ne? Un as nächstes hebbt wi hier 93 Ernten. Dat is ok de gröttste. Oder wüllt wi mal Ballen pressen? Nee, wi nehmt 93 Ernten, dor gifft dat meesten för. Wat gifft dat dor denn? Mais von 93. Un bringe dat na 'n Landhandel. Ja, ik mutt ja lehnen. Dat maakt ja man, nich? Ha, ik al weer bold op Verdrag akzepteren. Hebbt ji dat sehn? Ik bün dor jüst noch vör lang kamen. Utlehnen. Eerstmal kieken, wo is 93? Is dat nich de dor baven? Hier unnen is 92. Denn kunn 93 doch woll foort hier ween. Landhandel is dor unnen, ja, dat weet wi ja. Hier dor unnen, seht ji dat, dor mööt wi hen. Nu mutt ik blots 93 finnen. 97. Ach, hier, dor baven weer. Oh, dor sünd wi ja mal ween. Weet ji dat noch? Dat kann ja weer wat worden. Dor mutt ik denn aver mal, ah. Dat kann ja eiter worrn. 93, dat is domals mien aller-, dor bün ik domals mit Röven anfangen. Mien allereerstet Video hier op de Koort. Weet ji dat noch? Dat weer 93. Ja, ja. Aver, ja. Geiht ja nich anners. Dor mööt wi hen. Oh, ik heff Dings noch an. Aver ik glööv, dat maakt wi denn in'n nächsten Deel. Ik segg dat jetzt eenfach mal so. Ik weet gor nich, mit mi de Sniederee, of hier al Sluss is oder nich. Aver wenn nich, warrt de Deel wat länger. De ene was ja wat körter, wiel ik de Hälft de Videos verloren heff, wat ik optekent heff. Aver wi seht us op 93 weer. Bit denn, ik wünsch jo wat. Winke. Wo bün ik denn hier? Ik heff mi verfohren. Ah, nee, dor. Dor achtern is de Utfohrt.